Inventario 16B50961 corresponde a un Chevrolet Aveo modelo 2013 color gris o plata. Presenta daños en la parte trasera. Alcanzamos a ver los daños de la parte trasera. En un momento pasamos a detalle. Alcanzamos a ver su fase trasera, se encuentra suelta, la alcanzamos a ver rota del lado izquierdo, se encuentra dañada. Pasamos a la parte frontal, alcanzamos a ver que cuenta con sus dos parrillas, aparentemente en buenas condiciones. Cuenta con su faro derecho, su faro izquierdo, el faro derecho en buenas condiciones. Cuenta con sus rejillas interiores laterales, aparentemente en buenas condiciones. Alcanzamos a ver la fascia, se encuentra tallada del lado izquierdo. Alcanzamos a ver varios tallones. Su cofre presenta ligeros rayones, pequeñas abolladuras en la parte frontal. Pasamos a la parte del motor, alcanzamos a oír que el motor se encuentra encendido. Alcanzamos a escuchar en buenas condiciones. Se encuentra completo, cuenta con su portafiltro, su depósito con anticongelante, cuenta con su batería, su computadora de motor, su caja de fusibles. Alcanzamos a ver su tolva con motoventilador. Cuenta con aceite, al parecer nivel correcto. El aceite ya se alcanza a ver sucio, ya se alcanza a ver quemado. Pasamos al costado izquierdo, alcanzamos a ver que cuenta con rines placasero. Los rines cuentan con tapones, su tapón delantero izquierdo se encuentra roto, la llanta un 30% de vida. Su salpicadera izquierda ligeramente rayada, presenta pequeñas abolladuras en la parte inferior. Su parabrisas se encuentra en buenas condiciones, no se encuentra estrellado. El espejo lateral izquierdo completo, la carcasa presenta varios tallones. Su puerta delantera izquierda, pequeñas abolladuras. Pasamos al interior, alcanzamos a ver vestiduras de tela color negro, se encuentran sucias. Cuenta con sus dos tapetes, se encuentran sucios. Su volante original, el vehículo es automático, cuenta con un módulo de estéreo original. Alcanzamos a ver el tablero, no se encuentran encendidos testigos, sus testigos. Se apagan todos los testigos. Cuenta con 57.687 kilómetros. Alcanzamos a ver su llave de encendido. Es una llave control, aparentemente en buenas condiciones. Alcanzamos a ver dos viseras, toldo interior en buenas condiciones. Pasamos al interior trasero. Los asientos se encuentran sucios, las vestiduras ligeramente desgastadas. Pasamos a la parte trasera, su costado lo alcanzamos a ver pequeñas abolladuras. La parte inferior presenta tallones, se alcanzan a ver profundos. Su tapón trasero izquierdo se encuentra tallado, la llanta un 30% de vida. Alcanzamos a ver que no cuenta con la calavera izquierda. Su refuerzo de fascia trasero se encuentra dañado, totalmente dañado. Su calavera derecha totalmente dañada, alcanzamos a ver rota, también se encuentra suelta. Alcanzamos a ver en el interior de la cajuela, cuenta con la calavera izquierda, se encuentra suelta, posiblemente se encuentre dañada. Alcanzamos a ver su gato mecánico, su llave de ruedas, su rin de refacción, es placasero, lo alcanzamos a ver doblado, la llanta se encuentra rota, la alcanzamos a ver prensada por el impacto. El piso cajuela totalmente dañado. Su bastidor trasero derecho lo alcanzamos a ver también dañado, totalmente doblado. La tapa cajuela se encuentra dañada, se encuentra totalmente abollada y descuadrada. Pasamos al costado derecho, alcanzamos a ver el faldón totalmente dañado, totalmente abollado. Su tapa de la toma de gasolina se encuentra en el interior de la cajuela, al parecer también se encuentra dañada.
Alcanzamos a ver que los rines del lado derecho no cuentan con tapones. Su rin trasero derecho no cuenta con su tapón. El rin lo alcanzamos a ver ligeramente doblado. La llanta un 30% de vida. Ambas puertas del lado derecho se encuentran en buenas condiciones. Presentan ligeros rayones. Su espejo lateral derecho lo alcanzamos a ver roto. La carcasa se encuentra rota. Presenta también varios tallones. El toldo lo alcanzamos a ver en buenas condiciones, no se encuentra abollado. Su llanta delantera derecha un 30% de vida, alcanzamos a ver el rin, se encuentra doblado.